Yo Sinapa baa pulo dengan gaya atau caro mambawakan nyanyi Gamat? Ya. Kalau Yo Sinapa biasonyo, kalau Gamat biaso, ya. Tapi nan paliang berkesan di awak tu katiko nyo mambawakan lagu Minang. Lagu Minang. Ah, contohnyo lagu Ilang Dak Babakeh kalau dak salah. Oke, oke. Lah ilang arum si bungo rampai. Hah? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadun sanak ya. Ha, basobok jo Petra baliak. Kebetulan Petra kini sadang digo lalok, sanak. Jadi lumbiak konten lah, sadang digo lalok bana, batang tanggang kaba. Ya, daripado dak manga-manga lah. Ha, kini Petra akan mancubo ya, memainkan atau menyanyikan style-style penyanyi-penyanyi populer dari daerah Minang ya. Baik nan legendaris, baik nan populer, nan semi populer, dan nan akan populer. Jadi baa tu lah. Iyo, jadi ambo pengen tahu pulo, style-style penyanyi Minang atau legend-legend penyanyi Minang kito. Iya. Iko kan cukup punyo ciri khas masing-masing ya. Iya, iya. Yang pertamo, bisa ndak membawakan gaya-gaya yang legend-legend yang sudah terdahulu? Seperti penyanyi-penyanyi yang cukup populer ya. Iya. Almarhum Zalmon. Zalmon. Nah, dengan gaya Zalmon seperti apo? Iya. Gayanyo? Bisa ndak mencontohkan seorang Opetra? Nah, kito cubo yo, walaupun kadang-kadang ndak mirip, tapi awak kan maambiak style. Style-nyo. Gayanyo ya. Nah, Zalmon mempunyai ciri khas yang luar biasa, yang ndak pernah orang bisa mengikuti secara full. Ya, ko gaya Zalmon. Oi mandeh, mano mandeh, oi mandeh kanduang. Alah lamo indak basuo. Nah, itu gayanyo. Itu seorang Zalmon. Jadi memang tidak ada ya, ndak ado. Ndak ado urang nan bisa menandingi Menandingi Zalmon. Zalmon tu. Walaupun banyak penyanyi-penyanyi nan mengikuti itu gayanyo, Iya, iya, tapi tetap namonyo di ateh. Kenapa? Karena awak punya ciri khas untuk penyanyi baru. Kalau awak punya ciri khas, awak akan mudah dikenal orang sepanjang masa. Oh, begitu. Untuk penyanyi baru tu, ha, bueklah ciri khas sorang, jangan niru-niru, kan itu cak. Oke. Ha, itu Zalmon tu. Oh, itu Zalmon ya. Iya. Oh, seperti penyanyi legend lainnyo seperti Tiara Mon. Tiara Mon. Bisakah Opetra membawakan dengan gaya atau cara-cara bernyanyi lah? Ah, kito cubo yo, sanak, eh. Tiara Mon ya. Ya, kito cubo lah. Oke. Walaupun ndak pas bana, tapi ini gayanyo boleh. Gayanyo. Manangih bapisah batang nan jo urek, rantiang jo daun, indak badayo, indak badayo. Ah, itu gayanyo. Oh, iya. Aduh, payah menandingnyo, payah. Walaupun banyak yang mirip-mirip, Iya, iya. tapi yang kesempurnaannyo tu dak. Itulah punya kelebihannya ya. Iya. Seperti penyanyi legend lainnyo, tadi Zalmon sudah, Tiara Mon sudah. Ian Junet. Ian Junet. Ah, iya. Ah, Ian Junet. Ah, Ian Junet ko, dunsanak, ko lebih mempunyai spesifikasi suaronyo. Ndak bisa orang meniru sampai kini. Sampai kini ya. Contoh ko. Dak kunjuang tibo. Sajak mulo kito bapisah, sampai kini tiado barito. Ah, tu gaya. Oke. Setelah itu, penyanyi legend lainnyo seperti almarhumah Elly Kasim. Elly Kasim. Elly Kasim, ya. Oto banamo Sinaria, baliak manambang tu den nan dari pakan. Onde dangalah Sinaria di pandakian. Ah, tu gaya. Oke, oke. Tu gaya. Itu Elly Kasim, ya? Elly Kasim. Oke. Ya, setelah itu, dengan gaya style, Odi Malik. Odi Malik. Odi Malik, ya. Ya. Odi Malik, ya? Iya. Ah, lagu yang terbarunya saja, nak? Terbaru. Hati kama dikatokan, rusuah di batin, kasian den kadukan, dalam ngalok badarai aia mato. Ah, setelah itu, penyanyi legend lainnyo, Ucok Sumbarang. Ucok Sumbarang. Adiak bungo kasih, lupokanlah denai, usah basari palaminan. Jo aia mato, alah suratan mamisahkan nasib cinto kito. Ah, jadi kalau Ucok tu ado seraknyo di belakang tu, oke, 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 ya. Nah, setelah itu, Yan Guci. Ah, Yan Guci. Punyo ciri khas itu. Dia punyo ciri khas sendiri, ya. Di ateh kapa nan sadang bajalan, denai manangih mangatai diri. Yan Guci. Dah lah, Android. Oh, Android. Ah, iya. Lai diak tahu, ndak mungkin batamu rueh jo buku. Manga den diarokan, manga den ditinggakan, jo manih tabu. Lai den samaikan rindu-rindu di hati nan saputiang awan. Oke, oke, oke. Jadi siapo lagi penyanyi-penyanyi legend kito yang belum? Ya. Androy sudah. Gafur Syah. Gafur Syah. Karano ingin jaso-jaso undo, dek takuik jadi anak durako. Denai tarimo pilihan urang tuo, bialah tiado raso cinto. Oke. Ini yang penyanyi populer pendatang baru, contoh Alkawi. Alkawi, ya, ya, seperti ciri khas Alkawi, ya. Alkawi, Alkawi biasonyo dunsanak nyo badendang, ya. Iya. Nan situju bandanyo dalam nan sakambuik, nan mudonyo nan sakambuik, nan mudonyo. Ah, oke. Jadi itulah ciri-ciri khas penyanyi kito yang cukup populer, ya. Iya. Termasuk legend-legend baru pun, yang baru muncul, ya. Ya. Ya, yang akan muncul atau yang akan Banyak tu. Banyak yang akan muncul seperti gini, kito caliak, kalau diperhatikan, regenerasi penyanyi-penyanyi gamat. Iya, iya. Sepertinya kalau kito caliak kini agak berkurang, ya. Iya, iya. Ya, memang kurang dari regenerasi penyanyi gamat ko. Seperti kito caliak yang ado di Jakarta, hanyo ado kini seperti Oyol Senapa, ya. Nah, Oyol Senapa, ado dan beberapa orang lainnyo. Iya. Nah, tapi itulah, berarti yang menonjol, ya? Yang menonjol. Tapi itu kan punyo ciri khas masing-masing yang ado di Jakarta. Oyol Senapa baa pulo dengan gaya atau caro mambawakan nyanyi gamat? Ya. Kalau Oyol Senapa biasonyo kalau gamat biaso, ya. Tapi nan paling berkesan di awak, ketika nyo mambawakan lagu Minang. Lagu Minang. Contohnyo lagu Ilang Dak Babakeh, kalau dak salah. Oke, oke. Lah ilang arum si bungo rampai. Hah? Nah, itu gaya. Itu gaya. Itu gayanya, walaupun boleh itu. Iya, itu kan punyo bendera sendiri, ya? Iya. Oke, oke. Jadi, sia lah penyanyi kito. Ya, kiro-kiro itu sajo dulu. Sabananyo penyanyi-penyanyi pendatang baru kan banyak. Banyak. Cuman yang punya ciri khas, ciri khas tertentu itu kebanyakan meniru, ya nak? Iya, iya, iya. Nah, aku dapek kan penyanyi-penyanyi itu mempunyai ciri khas dan bendera masing-masing. Boleh bisa awaknyo tiru urang, bukan awak meniru urang, kan? Iya, itu contohnyo penyanyi legend kito bertahan sampai bertahan sampai kapanpun, ya. Kapanpun, karena dia punya bendera sendiri. Karena dia punya bendera sendiri. Oke. Jadi untuk adik-adik, ya, jujur ya, kalau gaya sendiri, buliah awak bisa dikenal oleh generasi-generasi berikutnya. Jangan sampai meniru gaya-gaya orang lain. Oke, itu sajolah dulu ya. Daripado aku namonyo bacarito-carito lamak, ya. Tapi mudah-mudahan ado manfaatnyo, kalau ado, ambiak manfaatnyo, kalau dak ado manfaat, buang. Oke, itu sajolah, sanak. Dari Opetra, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.